Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja buidbar, 19 tarik Marc, 2025. Aijjar hóboror surhi. Amerikar hókumotor modot Rohingyar refugir. NUG-r PDF or hamla, Bormar military mot. Insaniyotor hókor dhair aros, Bormar UN or nomaindare talac goríbor. Amerika, Ukrain, Racia toiyari lorai bon goríbor razi robbot. Bangladecor hókumotor toiyari Cainar sófor. Arkan State or Mogor dhair toiyari kolej kúlibor. Bangladecor fulicor hátot ARSA dhair gireftar. US President Donald Trump or hókumotor parliament or zimmadar Mister Peter Bangladecor rajdán Dhakar modde sófor goijjé de íbar modde Bangladecor hókumotor toitta Prime Minister Doctor Muhammad Yunus edde Bangladecor hókumotor Foreign Minister Hussain loiyóna mocora goijjé de íbar modde héilla Myanmar Arkan State or bútottún genocide hái Bangladec Cox's Bazar camp or bútore fori asé de héilla Rohingya refugee ókkolore Amerikar hókumotor torfóttun lagatar modde modot gorí zaibolla buli Bangladecor hókumotor torfóttun dorhás goijjé de híyanor fúañti Amerikar hókumotor parliament or zimmadar Mister Peters torfóttun Rohingyar uore hámica modot gorí Rohingya ókkolore nizor decót wafes di fare de héilla torika loiyóna hámica sáñt di zaibo buli yó hoiyé. Aró fúañti mumikká Bangladecore sóiyi democracy torof boni aibálla yó sáñt dibo buli yó hoiyé. Yián óiye de US report. Myanmar NUG, National Unity Government or hókumotor toitta President Duwa Lashir hókumotor dhair PDF edde military council loiyóna lorai óiye de íbar modde military side or torfóttun 17 ore foijjonto mot óiyona héndilla beca beci hátiyar ókkol kobza gorí de zinta yó beca beci dóri faijjé buli yó NUG-r PDF edde oinno hátiyar dóijje dhaiye elan goijjé de híyanor fúañti Myanmar Military Council or toitta President Min Aung Hlaing e héndilla Bormar decóitta ókkolor uore plane loiyóna beca beci hamla ókkol gorí aiyé de íbar modde decóitta ókkolor janmal ókkol hári zargói de híyanor fúañti military council ókkole héndilla Raciar hókumot loi taalukot gorí ailé yó mumikká honó faida noóibo buli yó NUG-r hókumotor President Office or hotá hoiya zimmadar Kyaw Zaw torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti mumikká beggúne mili military kanunore hótom gorí democracy boni aibálla buli sáñt dibálla yó aros goijjé. Yián óiye de NUG report. Bormar mabolare tahkikat gorí zaibolla buli UN or nomainda banai diyé de zibá Australiar hókumotor furan minister Mrs Julie Bishop e héndilla Bormar military council edde Cainar hókumot loiyóna ham gorí aiyé de híyanor fúañti military edde héndilla Cainare bútujja modot gorí de mabola loiyóna JFM, Justice for Myanmar or daittor hóttun héndilla Julie Bishop ore UN or daittor hóttun talac gorí zaibolla buli guzori giyé de háftar modde UN or hañsé dorhás gorí diyé. Héndilla aziya yó 300 hañsé foijjonto dhai miliyóna Julie Bishop ore UN or torfóttun talac goríbolla de ar héndilla bútujja military ókkole faida hásil gorí fare de héndilla ham ókkol gorí aiyé de héndilla sóbut ókkol faiyé de híyanor fúañti UN or chief Mister Antonio Guterres de international dhair hañsé dorhás goijjé de híyanor fúañti héndilla Julie Bishop e military council edde Caina loiyóna honó taalukot nái buli hoi ailé yó sóbut asé buli yó hoiyé. Yián óiye de UN report. Ukrain edde Raciar bútore soledde lorair mabolare wafes bon gorí zaibolla buli Amerikar President Donald Trump razi robbot óiye de híyanor fúañti Fransor President Macron or torfóttu yó Amerikar torfóttun héndilla Ukraine edde Russiar bútore 30 dinor uore foijjonto larái bon gorí zaibolla de President Donald Trump edde Russiar President Putin loiyóna telefonor uore mocuwara goijjé de íbar modé héndilla larái bon goríbolla de mumikká hól gorí zaibolla toiyarit loiyé de híyanor fúañti no. Mumikká Ukraine nizor decóitta de decóre basai fare de héndilla torika loiyóna European Union edde British edde France or torfóttun hámica Ukraine ore zorurot lage de sisín modot gorí zaibo buliyó héndilla British Prime Minister Starmer torfóttun elan goijjé. Ehónor thaimor modé Russia yó larái bon goríbolla razi robot óibolla toiyarit asé buliyó hoiyé. Yián óiye de Ukraine report. Bangladecor hókumotor toitta Prime Minister Chief Advisor Doctor Muhammad Yunusor hókumotor dhai miliyóna aiyédde macor modé Chainar rajdháni Beijingor modé sófor gorí zaibo de íbar modé Chainar President Jinping edde Chainar hókumotor Prime Minister loiyó boithókot mocuwara goríbo de híyanor fúañti no. Chainar torfóttun Bangladecor bútore sóiyi democracy de noiya Bangladec boni aiyé de héndilla torika loiyóna Chainaye Bangladecore modot gorí zaibolla de héndilla Bormar bútottun zulum háiyona aiccé de Rohingya ókkolor mabalaré yó hól goríyona Chainar torfóttun mili nizor woton Arakan State Bormar modé donor modé Chainar torfóttun sáñt di zaibolla héndilla Chainar modé sófor gorí Rohingyar mabalar uore yó mocuwara gorí zaibar asé buliyó Bangladecor hókumotor ministry torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti no. Rohingyar mabalar zoriya Bangladecor bútore beca beci perecani ókkol ói aiyé de hínore Chainar loi mili hól gorí zaibolla toiyarit loibo buliyó hoiyé. Yián óiye de Bangladesh China report. Myanmar Arakan State or bútore Mogor dhai Rakhine Army torfóttun héndilla Arakan College buli hoi nam diyóna héndilla zará iskulla maiyafuain morotfuain ókkol 10 class pass óiyona college first year, second year de héndilla college de university foríbolla arzu gorí de héndilla iskulla fuaindólla buli Arakan College Professional Learning Academy, PLA buli hoi nam diyóna Arakanor bútore college kúlibo de híba héndilla zaga ókkolor modé elóm foráibolla kucíc gorí zaibo de híyanor fúañti no. Héndilla Arakanoré torki goríbolla de college university bañdíbolla buli international de naingan thegga loi mili ham gorí zaibolla toiyarit loibo de híyanor fúañti no. Héndilla Arakan State or bútore decóre hefazot rakíbolla buli górhan ekzon noriyóna military modé héndilla Mog hátiyar de dhaiyor training loó foribó buli hoi elan goijjé de híyanor fúañti no. Mumikká Arakanor bútore kitab ókkol sáf óibo de híbar modé Bormar tammáin history hínore añzáiyona héndilla Rakhainor tammáin ókkol di zaibo buliyó kitab sáf óiya de Mogor dhaiyor hotá hoiyá zimmadaré elan goijjé de híyanor fúañti no. Héndilla kissú kitabor modé kissú Mogor zubanó diya zaibo buliyó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Bangladecor hókumotor fulicor dhai Rapid Action Battalion edde héndilla aró hókumotor dhai miliyóna Narayanganj Mymensingh elakar bútottun operation solaiyé de íbar modé Rohingya Freedom Fighter ARSA r uore héndilla bekanuni Bangladecot goillé de mabala de passport no tónor zoriya mabala loi giraftar goijjé buliyó RAF or torfóttun elan goijjé de híyanor fúañti no. Héndilla hítarar uore háftar uore foijjonto hókumotor dhair torfóttun talac gorí zaibolla toiyarit loibo buliyó hoiyé de híyan zana giyé. Héndilla dóra háiye de hítarar nam dóijje de ér bútore zibá ARSA Arakan Rohingya Salvation Army Commander in Chief Janab Hafez Ataullah Abu Ammar Jununi, dui lombor modé Maulana Mustak Ahmad de, héndilla Mizubur Zaman de, Salimullah de, Musa de, Muhammad Hasan de, Asmatullah de, Muhammad Hasan de, héndilla Musa Shehana de, Musa Senowara aró hítarar oinno kisímor mabolar uore 1200 thiañ yó faiyé buli hoi elan gorí aileyó dec bidecót asé de Rohingya dái miliyóna nizor freedom fighter ókkol azad óibolla de nizor Arkanor zobinor hókolla bafon beca beci zoruri. Yián óiye de Dhaka Report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.